نداء الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك به إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga umat Islam, mga milasin Allah subhanahu wa ta'ala, waslauntasin sa sanglitan pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban sa lagu-lagu pupudjihan patuhan na to Rabbul Alamin, amiin Tuhan tag-atasan ka tutaniw, nagpapanjari hakatan makhlukat, katampya panjari niya labi-labi na habang sa manusya, iban habang sa jin. Lagi subay di mawugto pagsarang sukul na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, sin masi-masi in kita niyo dirihilan parsukuran, masi kita niyo dirihilan launta parwaktuhan, dirihilan kita niyo masi-masi kabuhi amo mapakay na to in kabuhi ini dan pakarida sin Allah subhanahu wa ta'ala, dan pahikasan niyang nato day naman di hadun niya dagpagpadlaw akhirat. Biya nasin kaya tunay na to kaina, kaya tunay na to in panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin fiyarubo niya pasabarang sin nangangako muslim, nangangako bariman, in siyaot nila in panawag-tawag sin Allah ta'ala. Alhamdulillah, in kita niyo nakalamod na rin dito hato napinig sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ambok yat tulong ta malago tao pikato tanyo, amuin napinig kita niyo ding hakaybanan na ini in subay tuod in di mabugto in pagsarang suko pa Allah subhanahu wa ta'ala, salta pangayon na to pa Allah ta'ala bang man sambil sadya in kita niyo dagpakan sing kamatay dun haon halong pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi in pangadyan sing kita niyo harum ini lawan sin limaway-laway dumyong pangadyan na to, amilong ta husnul khatimah, abiya unisab suul khatimah, tinilawan opposite sin nakauna bang aon husnul khatimah tinya sarayaw-rayaw kamatay, sarayaw-rayaw kay hinapusan kabuhi mo, aon isab lawan ni sangi isab, sangi isab iban uno in mga parsabawan, uno isabi mga parsabawan may madaw hat si mano si mbiyayat kami sangi kay hinapusan sing kabuhi niya. Amo yan itong mga kakasiko agam Islam. Ampay na Allah subhanahu wa ta'ala, asal kita niyo launta amuin wala kita ni piyasaran, asal piyang himati ka tu tanyo daran sin Allah ta'ala, in subay in ipon niya amuin dagpakan sila sin kamatay mi sila pahadarat sin Allah ta'ala amunin sarayaw-rayaw kamatay, amin sarayaw-rayaw kamat doon haagam Islam, doon haagam Islam. Biya na sin parman sin Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yanin panghimati sin Allah ta'ala pa mga sabaran simbar iman, in papagmabuwaon sila pa Allah ta'ala si matan kabuwa, huminang sindi akan sintuhan uno-uno na tibayuan manaot maaslab damikyan umanib lumayo sim mga katan liang sin Allah ta'ala. Amo yan ibuain lang ta ipagmabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon pahayat to mamarahi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna, di hayni
Amin yamay-amayan kita sin Allah Ta'ala in suwaytud. In kabuhi sing kita, dagpakan sadya kita sing kamatay, so ito dun haon, halom liko sa sinakam Islam. So yaw ning pagka-Muslim ta. Na hadalam yayatu, lawan sinya yatu, bang imano siya, dagpakan sing kamatay, wala dun yung pag-iman niya, miyog to yung pagmabuha niya pa Allah Ta'ala, nakalabi in kabayaan sin hawa nafsun niya, natanto na sadya, hambuk na yatto mabilang sangi kahinapusan sing kabuhi niya. Bihan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala. So, nagdakin Allah Ta'ala kato in suwayto magmabuwa. Yaon, in pagmabuwa sa ibang pag-ibadat, suway siya amuin, sige, di magbugto in pag-ibadat niya. Ipagtag-ipon niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta al-maut. Sahingga sadya siya dagpakan sing kamatay, iyaon yung pag-ibadat niya. Hasupaya sadya litahsul al-khatimat al-hasna. Hasupaya madawhat niya in sarayaw-rayaw kamatay. Amo yan mga kakasiko agam Islam. Naon piyatarang sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung natunin kay manamano siya, magtuyo mag-ibadat, magtuyo magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala pagkatong kasintuhan. Damikyan lumayo ding ha mga kaibanan atau lumayo ding ha mga hinang maksiat, hinang kaaman sin Allah Ta'ala, hinang karurugalan sin Allah Ta'ala, limalayo sila. Yan in kamatawran ding ha mga kaibanan ding hamano siya. Halugay lonta hakahaba. Piyahaba sin Allah Ta'ala yung pangumulan niya, yato nagtutuyo. Long tabihan, himihinang sindiakan sin Allah Ta'ala, kahaba sin umul niya. Sumagawa, walakinnahu qubayla wafatihi yaqtaribu sayiat wal ma'asi mimma yakunu sababan fi an yakhtima lahu bi khatimati su' wal ya'udu billah. Na misang pahabiyayat to, nagtuyo na siya nag-ibadat, haba na si pangumulan niya, sakali amoy lonta, sung na siya, dagpakan sing kamatay, masuk na rin unhaon, makahinang pa siya sin kangian, makahinang pa siya dusa, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil inya tumahinang parsababan, inahinang niya yato, in khataman na dun kanya, in sangi kahinapusan sing kamatay niya. Biyan inagbus, launta, nang ibadat siya ding hangpo taglimay, pangumulan na timagna. Sambil sa dalia asan siya, miyahot na launta pa mga kaiman. Nag-ibadat siya bihan, way nabihan hawa. Dahil wala nagbugto yung pag-ibadat niya. Sakali, miyabot inam ilong ta dakuman nakahinang pa siya maksiat, nakahinang pa siya kangian, sambil liat tomuin nahinang natusawab diagpakan siya sing kamatay bukon hapag taat patuhan, bukon hapag ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magpatilibon kita habiyayat bamani kita niyo luway kabuhi na to sambil sa dagpakan sing kamatay halong pagtaat, halong pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mataw pagkamasahan sing kita niyo. Kita na to. Masya Allah, ito yung matuyo mag-ibadat. Matuyo mag-sambahayang, magpuasa. Sa kalika kita, may ta siya yaon. Nabaliktad in hal. Sambil sadya diyak pakansing kamatay, halong pagmasyat. Halong pagmasyat. Kaya kalayo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya riwayat Imam Bukhari wa Muslim, inangisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula liya'mala bi'amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fay'amalu bi'amali ahli an-nar fayudkhiluha. Ya, kabuwa. Yarin beta kariwat Imam Bukhari wa Muslim. Sabna sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabunato launin hambuk usog. Nag-ammal siya sin ammal. Amin ammal hikasud niya pasurwa.
Hikasud niya pasuruin hinang yaon. At hinang ibadat. Hinang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira. Sahinga mo ilong ta amoy hautan hantara na sing kamatay niya kawapat niya yaon hangka kwanda kuman hangas ta da kuman laong tabang mga inahablang niya sakali nakahinang pa siya laong ta amoy kiaunahan na asa kiya lulukis laong ta asal in ajal niya in rijiki niya in amoy ilong ta in siya yung tao sulwa in siya yung tao narka asa kiya lulukis na rin ito sakali nakahinang siya rin ito hatulong ta kahinapusan sin hinang hika may hinang parsababan in siya ding ha mga tao narka pia sahingga pasuron siya palarka pia kalayo sin Allah subhanahu wa ta'ala maka na to da banguno ilong ta in mga maksudihay ni atin niya misang paisab kita kanadi kita man dyan magsiguro so pamayin kita nang kita ibana sa kita tamakibanan bulaw sakali ini teopikan sin Allah ta hidayatan nabaliktad in hal mo hangkadi kita man dyan may mag-judge sa tao laon tabihan sa Pangindoan ta dyan ada kala isab ikaw mabaliktad mabiasing kanya yato inyan matopya kamasahan sing kita niyo mga kiulungan sin Allah ta'ala amo yat to mga kakasiko ang Islam atin niya kikita talon na biya tausuwa na saon sabi sin hinan niya sakali ito nakala aon ding ha mga ini aon biya mga hinang niya di ta kakitaan di ta kaingatan tuputin Allah subhanahu wa ta'ala sa hingga pang last minute simihag na siya simihag na siya dayon dunaon demikian kariwat Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل ليعمل الزمان الطويل بعمل أهل الجنة ثم يختم له عمله بعمل أهل النار وإن الرجل ليعمل الزمان الطويل بعمل أهل النار ثم يختم له عمله بعمل أهل الجنة كرواية من مسلم sabda sin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa munato din ang bukusog yaon nag-amal siya hawa sin zaman niya sin waktu niya yaon sin hinang sin mga tao surga tinasabab hikasud niya palom sin surga sakali kiya khataman kahinapusan kiya khataman niya sin hinang niya kahinapusan yaon yabutan sa sin kamatay amo na hinang sin mga tao isinarka tinikiyasod niya pa pinarka jahannam na inamok isabusog isab naghinang siya sin hinang hiyabaan sin zaman sin waktu niya at hinahinang maksiyat hinang kakupo pa Allah subhanahu wa ta'ala na siyempre hapang atod tabi akato manon sa lamoy nasaw way nasaw na chance yanong pasan ingka mo yan taunar ka nasan sabab di ka mag-ibadat di ka magsasama ayaw di manjari biyato di manjari imbiyat to biya nasin hadis na may tain ini sakali intaw yato bang takitaon hawa sin kabuhi niya amin hikasup pa pinar ka jahannam sakali hati kiya kataman sin hinang niya kay napusan hinang sin tao surga apinay na biyayaon bakas long tabi mga tabi katus tabi drag adik luway na nagdagan sakali namulat in pangatayan hidayat na nakahinang sa sinamin hinang pahikasud niya palom sin surga amoyat to mga kakasikuha ang Islam demikian riwayat pa long time ni Hibban kabayta na say an Muawiyah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu bi khawatimiha tinasabunaton in kitaon lilingon sin Allah ta'ala amin kahinapusan sin amal mo bangunin kahinapusan sin amal mo na hinang mo halang pagtaat patuhan halang pag-ibadat patuhan na ikaw na yung tao sa sanyang-sanyang daming isabing kahinapusan sin hinang mo ang hinang jahula ka patuhan biat turay sab biat turay sa mga kakasiko agam Islam at halawum kabinsanaan imanus siya na inagi inamalamalu bi khawatimiha dito magkita halas nalong mo buko ni salong mo asal na puspusong kunay ninang ko mahinang mangibiyahan asal dalaw ni kitaw na halas na
Sa lalonin baran ko ini, balog-balungan pa. Ini mga yang palong si mga kuan. Bata pa ako. Impangasawa, matanto mo ba, isabing kamatay mo? Mabot pa ba ka mo niya nga mo nasoy na kumatang pa kung mag-ibadat? Asa lalonin, kitaon last da. Nadi mo matanto, matay tayo mga kataw-tay manghuran. Aon waktu isab-sawa, hinang mo yan. Khatama, may nang parasawan, khataman na ko sinallahu ta'ala doon, di na ko hidayatan. Di na ko papatungunan, kanin kita maghinang sadya si mga kasabab-sababan. Amo yan, itong mga kakasikuagamis. Napakos, kalwi'a, biya, law na sinluluunan. Biya, law na sinluluunan. Piyag upama si Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalwi'ai, idha taba a'lahu, taba aspalahu. Wa idha khabasa a'lahu, khabasa aspalahu. Yarim, yung pa masinabi sa mabiya, law na hantang sinbiya, luluunan niya on, luluunan tubig, katuta. Banglaw na di mayawin hababaw niya, dumayaw ray sabi nuno. Inhaunwan niya to. Inhamulian niya. Inhababaan niya. Nabang kimangin na taas niya, limumin na taas niya, magad day sab limumin hababaan niya. Yato in pangupama sa panghunatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hangkan puspuson nato kaagi sambil ininhipag pangindua sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rzuqni husnal khitam. O Tuhan ko, hanug haray ako, rijiki ako sing kahinapusan kawi ko sa rayaw-rayaw. At inihalaw pagtaat, halaw pag-ibanat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yato rasul na. Biya din kita niyo. Biya din na in kita niyo mga kakasikwa agam Islam. Damikyan kariwayat Imam Bukhari wa Muslim. من حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رجلا من المسلمين في إحدى المعارك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أبلى بلاء حسنا فأعجب الصحابة ذلك وقالوا ما أجزأ منا اليوم أحد كما أجزأ فلان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه من أهل النار. يرم جيتا lawan ta hadis na mayta pangadji anda kula kato tanyo lawan sin ini Imam Bukhari wa Muslim hadis ting Kasal ibn Sa'ad lawan niya karida sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sa munat inabu kusugya ding ha mga jumlahan sin ka musliman nakaagad siya ding ha mga tinang atuwang iwa si mga doing aram mga musyrikun nakaagad para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakali inambu kusug ini isa ini atiniya di hilan situ siya minong ta marayaw ra kuman bala hasana sabsin nagdara siya sin isog niya wairoon kakitaan niya dahil mga ato bagtoy niya urulon puddaon niya bagtoy sin puddang niya na siyempre biya kato ma-ajaib ko sin isog niya biyahan di niya to hundungan dunahon nasambil na ajaib yung mga sahaba habi ayat to kita nila sambil nakapabon kay banan natin niya issue pa rin ka tulong tabi mga ini lihilan long tabi asin sayat to haadlaw ini sa rayaw-rayaw biasin kankuan niya to mamakato sakali biyayta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam amma innahu inyat to yatong pagyanon niyo intaw yat to amo ikikita nilo mo pangwan natin niya way nalim sin isog long tabihan sa pangita nila ito sa limalamod imaatuwang nasa kalimeta amma innahu min ahlin na dapon siya tulong ding taunar pa may tayat to nasambil nakapamong faqala ba'du sahaba ayyuna min ahli al-janna in kana hada min ahli an-nar naisip pa rin kamo long niya tao ding ha alam sunsuro bangin tao yato mismo isa ito hinang yato biya mga hapangita nila halak na pi sabilillah in kanya halam sin narka biyanin na way na makapin unin jawab sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagubos timindog faqala rajulun min alqaum hamun hambuk timindog ding hamuk qauman yaun amin ana long na ana sahibuhu ako long na iniwan sin yakto bagay niya yun niya sakali uno inagin niya sa anzuru madha yaf'alu fatabi'ahu atud kulong na siya iban iaagaran ko amin tauyat ko ang pagbason si sahaba nakalanduin biya mga hinang niya to na doon man hayan
Yagad ni nagin niya, fajaraha ar-rajulu jarhan shadidan, fastajala al-maut. Sehingga long ni intaw yatto, piyalian man siya, mataod ni pali niya, nakalando na bihan. Fastajala al-maut. At niya, nagmaus na siya miin, singkamatay niya. Nagmaus na siya. Mayta, yaon natin niya, lando ni pali niya, long tabihan. Sa hapag, atubangan bihan. Doon man hayan inagi, fastajala al-maut, fawada'a sayfahu fil ardi, wa dhubabahu bayna sadyayhi. Thumma tahamala ala sayfihi, faqatala nafsah. Doon ni pagkuslaw ni yurul kusya, sambil kita na yan, ito namin nakalando na in pali, namin longta na haul, sa kalirin doon, sabab sin maus na siya min nawapat. Nabi utang na long niya in puddang niya, palupa, sakali, pagkubos siya to, wadhubabahu. In dhubab ini, maksud niya min, puddang amin, duhusin, unutay ni. Duhusin, puddang niya. Di ilaw niya hautsin, daghal niya ini, di hada. Kaya kukuan niya, sambilong tabi mga, di niya nakakwanan, kaya atin niya, kaya ruksuan niya nimbaran niya. Atin niya nagpatay na sa simbaran niya hangkan niyukum sin Nabi sallallahu alaihi wasallam intaw yattuno halom sin narka jahannam. Di na makatakad. Di na makatakad din doon hangkan imag-suicide na halom sin pinarka jahannam. Mali'udu billah. Imag-suicide law niya di niya nakaya in problema biyasin ha zaman na to biyayaon ang problema biyahan magtoy magdugso pagtoy magunoy ni. Magganto nahadlaw mahuli in ikab ha mga tawo ni biyat sa mihinang nila. Way nahalian nila ni si magbugso bangsa nagbugso miyatay nagbugso mana biat tura isa bininang ni hadlaw kiyama. Bangsa nagkantong biat tura. Do sara kula ara dayon dito mga kaya kasi kuha agam Islam ang palaw na sinabuko sa fakala ang panamo ang inuunusog ini in miyato para Rasulullah biyatay newe ito ang pasa si maksi faraja ar-rajul ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ashhadu annaka Rasulullah. Amin tao yaon, amin iman niya nakasaksi, nakakita, sumaksi akulong niya, in ikulong niya, reda aksin Allah. Tinematan, biasin long niya, kiyabaita mo hay doon in tao yato, halom sinar ka jahannam, may kambiyat to hinang niya, nakiyasaksian niya. Sakali, hati niya, aon halom, wala ta kaingatan. Larakin halom sin pangatayan niya rin dito hato napa inibet na wamada mamakato may ta uno biya mga jimato long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ar-rajul alladhi zakarta anifan annahu min ahli an-nar inhambu kusugyat tulong na misiyabot mukain na sadya na inse tuleng hamin long siyabot no ding ha taunar ka na ampa na meta sabda sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalik hawaktu yattu amunin kapasin hadis ini innar rajula liya'mal amal ahli al-jannah fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar wa innar rajula liya'mal bi'amal ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-jannah wa innamal a'malu bi khawatim yarin beta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam aktuman sambag niya nasa mo natin ang bukusog, mag-amal siya, sin-amal, sin-tao, hikasod niya pasurga, sa kaaliat, fima, yabdulin nas, hayat to hapangita si manus siya, inhinang yun, tao surga na. Makatare, hindi kita manjari, amilong ta, lumukuan na saon. Sa kalihati, aunat, wahuwa min ahlin na, sa kanisayat to, halob sinar ka dyan, biya sinambukis sa ini. Na wa inna rajul isab lawan ni samin habuk isa busog yaw nag-amal siya sin-amal hikasod niya panarka sabi lang siya na yung hanarka jahannam hapang ato si manu siya laway na sa umpos niya wayron na sa karahan niya sakali wa huwa min ahli al-jannah sakalin siya to daing hatao isi ni lawng ta surga daing ha mga tao surga sa law ni Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innamal a'malu bil khawatim at hindi kita makita sinamin kwan niya yaon hinang sintaw yaon sa makita-kita halas sinbangunin hamal niya. Napila na in nawapat hapag sujuran. Nawapat hapag sambahayangan. Matao ding ha mga
kasahabatan, iba si mga salafus salih, awan na rin kanila lawat, hapanag na pasintakbin, nawapat na. Sarayaw-rayaw kamatay. Nawapat din mga kaibanan doon, hapag sujuran, hapag basasin ayat pa, nawapat na, pilang karakat. Sa aon day sabdeng mga sangingi, nawapat hapag inuman. Nawapat hapag inuman, Muslim. Mataw din biyan. Hangkan, papamungusin kalima la ilaha illallah, di makapamung. Damani ni kuan law niya, inom kao, ibalaw na tuwang niya ko. Amatuin kay pamung. Sabab unong-uno yung kiyabiksan si manusia, amuray sabiat to namin, hipa nyata na kanya kay napusan, singkabuhi niya mga kiulungan sin Allah Ta'ala. Dahil nga sabab ito, biyakato na suwaytod in kita, ini lando in kabuha ta, hamuin, sangi ngi dagpakang kita sin kay napusan sin kabuhi ta. Magpatilibon kita, hayat to mga kakasikuha agam Islam, dahil dito hato mga biasa pantong sin kita tayon. So pagpatilimunan ta, bisa ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, mataod in mga duaan ni magpatilibon. Dahil mga fitna ini. Bihan mga kakasikuha agam Islam. So awning mga launta parsababan. Pagkayat tukyakuanan ta, so in makna sinamin husnul khatima, amin makahinang imano siya, sin hinang yaon, sin hikabubog si sin Allahu Ta'ala, amo natin hika kuang kanya, hika sud na papinarka jannam, amin hika kakkal kanya, atawa isab, di siya pakakkalon sin Allahu Ta'ala, di magdepende to hakabayan na sin Allahu Ta'ala, dakala indusan niya, atin niya bukon dabiya din sa hidasuk sa papinarka jahannam. Namang siya ampunon sin Allah Ta'ala, na ampunon siya bangdi na Allah Subhanahu wa Ta'ala rain makapag baya-baya biyahan mga kiulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ding mga sabab, so itahati yun, ding mga min asbabi sul khatima, ding mga kasabab-sababan, amoy sangi kay napusan sin kamatay niya, namuna al-bid'atu wa fasadul i'tiqad. Yaon donin hinang kabid'ahan. Hinang hinang bid'ah, ipagtakon bid'ah rin di hari, amoy bid'atu syar'iyyah, hasara, amoy himinang kau, ibadat, hisandig mo pa agam Islam, sinuirong puunan. Amoy yatin pagtakon bid'ah, laong tahasara, ada pumbang bid'ah, lugawiyah, tungod pagdunya, mayroong problema niya. Minsan yung mga lelos, imabadyo ataw yung mga sasakatan, mabilang yan bid'atu dunyawiya, perkala dunya, sabab wala di matuhan na kaunayat ko. Amo yung pagtawon din doon. Ada po mga hasara na amoyat ko. Sabab, complete na yung agamata. Sampul na yung agamata, di naman jari ganapan, di naman jari hilangan. Ubus na beta, aliyaw makmaltum lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-islam dina. Ubus na, siyempurna na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban na may lalaking i'tiqad mo. Sabab yan, amo in longta day noon. Unin beta, inagi kala Shatibi rahimahullah, amo in tagda po sin kitab al-i'tisam. Kawakan tain, kung nirin di amo in singi sin tao nagdara sin kabidahan to amin pulna. Pulna di hay ni. Yagi, yab'udu an haudi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalay sin Allah Ta'ala. In tao amo in longta luktod siya kabidahan niya, mamugbugto siya dun haon simbukon na asara, bukon na haturan, palayuon siya. Palayuon siya amo in suwa. Suwa sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam then dito hato di siya makainom. Karena in ummat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam katan makainom. Bang makainom sa rin doon sa lama di na siya uhaw. Ada po ni mga tao magbubuhi sin hinang kabidahan sambil nawapat na rin doon wala nakapagtawbat na malayo siya. Isu inabayta bukon kami sa inabayta ay ni Imam Ash-Shatibi. Kitab al-i'tisam. Palayon siya. Yub'idu an haudi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Uno pa siya wa yakhafu an yakuna ma'dudan fil kuffar al-kharijin an millah wa su'il khatimati 'inda al-khuruj min ad-dunya. Kita niyo
kabuan niya, palaw niya, maon na to, tarbilang lang ng mga kufar, amin di makalamod din dito hato. Sabab sinamuin, amin nakakupan, nakawa na halikusan sinagam Islam. Amo yan to. Wasul khatima ibang sangi, ngilong takay na pusan sin, tawi niya. Dahil dito hato, waktu siya, manaykod na di hadunya. Kaya kalayo sin Allah Ta'ala. Kau ni kuno, ilyalawag-lawag na tukatan, makainom kita ni rin dito. Nasa kalima nga sila di, bukong kita nagbeto, damikyan, piyatarang pa, laong tarin ni Hari, si ending mga sabab niya, may tayat to, sabab lianna al-mubtadi, ma'a kaunihi musirra ala ma nuhiya anhu, yazidu ala al-musirri bi annahu mu'aridun li syari'ati bi'aqlihi. May tayat to, sabab mga sila ini magbubuisin hinang kabidahan, magbuisin hinang langga syara, bukun na haturasin syara, sabing kaunan niya, amuin, musir na siya, doon na siya rin doon haon, hakatutog niya doon haon, silya nga sinsara, sabab yung pangita niya yato na hakaamuhan. Sakaliin niya to muarid siya. Atin niya langga syara, sa insya liyaway niya ding hauno, ding haakal-akal niya, yung pag-agama. Ang pag-agama, intagdap Allah subhanahu wa ta'ala. Di man jaritain pag-agama, amin akal-akalon siya. Amo yan to, mga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, nasambi sa jalong tain siya, sabab initikad niya yaon na inhinang yaon hakaamuhan. Hangkan long sin kebanan, wayrulong niya tawbat kanila. Mayta, mahunit makapagtawbat. Diyan kapagtawbat niya, sabab sin hapanghati niya, inyaw na hakaamuhan. Nabang di siya madyaga, di niya liling-lilingon marayaw, namo na yato. Sa kalibang takitaon banding mga syara, na inyat to mga kiyaw kasi kuha agam Islam, nagaman makakuha siya halikusan sina amilong ta sin agam Islam. Inamin inut-inut din dito hato, mga kakasiko larhumat. Amo yan to, inamin, bang siya masi-masi, na mamugbog hapagkabidahan niya, na amo yan to din mga sabab. Din mga sabab, kumangi siya. Kumangi siya mga kakasikuan. Ini karuan niya, at taswifu bitawba. Dahil mga sabab, ami ilong tabi mga ini kumangi at inasangi, kaya na po sa singkaboy niya, to kamatay na dun haon, namilo niya siya, magtawbat man ba ako. Makahinang siya maasiat, makahinang siya doon sa patumtuman sa si mga tayo maot na pagtawbat ko. Inhinang mo yan na, di ka ba yan sinawot. Imiyan sa dyan na, magtawbat man ba? Mga kumakabakuan ba ini, magtawbat man ako. At abang man ako, abang ako mga umumul na ba ini, magtawbat man ako. Labi-labi kabataan biya yun. Banga may ilaw niya, bata pa ba ako? At away sa mga way pa ako naubos nag-school. Banga ko sa'yo na kumubos mag-school na magtirong man ako, magtawbat man ako, magsambahayang man ako. Sakali wala na miyaro, diyan pa kan na sing kamatay. Namoy at sing kamatuhan, kamang ka magtawbat, saron na magtawbat ka. Di mo matanto, ada kala, yabutan na ko sing kamatay, di na ko makapagtawbat. Piya kalayo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aum pa ding hamano siya, piyananam na sin Allah ta'ala, in kamatay ron haon, guilty na siya, sabab siya, way amal niya. Way ron amal niya, marayaw. Bang doon na hahon-ahon na hikamatay ka niya, mag-guilty na siya, sa mayta, way ron nuno niya. Way ron amal salin niya. Sakali, dihilan man chance, piyahawa, padihilan pa extension sin Allah ta'ala, inumul niya yaon, piyang himati sa dyakan niya, di naman makasayo. Di naman makasayo, masimasirahang uno, hakakahinang niya. Makatumtum na bang din lumihaw. Na inya to ding mga sabab, mga kasikwagang Islam. At inya, masi siya doon hinang maksiat, dahil doon haon mga kakasikuha agam Islam. Nasuwa in mga yato, inius-uson, in mga yato. Sambilong tati niya, lumasa na siya tungod sin mga pagdunya. Damikian arrukunu ila syahawatid dunya. Amuin nalidok na sudun haon hatungod sin syahawat kahibukan haparkala dunya. Dunya na sadyan halom simbigi jantung niya. In kasaddapan tiyatali niya dunya na sadya. Bang mga ata-ata na sadya na milyalawag niya. Sa wayroon na pikilan niya, sinadlaw susungon.
Sina mo ilong taunuin inisadya ni hadlaw susungon. Dimang siya mawapat. Marako ra ba inalta ko ini? Marako ra ipagdunya ko ini kasadapan dunya ato biadin. Nabiat to na sadya inamin kwan niya sambil na sadya malikap siya sin dunya yaon na kalupahan ni hadlaw akhirat. Makasayo na sadya siya rin dumang na siya iron halom sin pakubulan. Sambil imyan na sadya siya amuin mangayo pa Allah Ta'ala makibalik pa dunya bang man sadya siya makahinang amma salih. Misanda kumalong tihang kasasaat. Amuk pa kay banan bayta misanda kumalaw na 2 rakaat sambahayang. Dili tud ako waktu pabalik kong pa dunya sumambayang misanda kuman 2 rakaat. Way na ubos na. Dihilan ko sin Allah Ta'ala kawa sin umul mo sin waktu mo. Kahayang sinamin pa aming ginhawabaran mo sa kaliyok pas mura. Nahangkan mga kiulungan sin Allah Ta'ala baba wala pa di maragpak in pagsusun na amoyat to imbya mga sautong tabihan na piyauna niya lasa pa dunya din sin lasa pa adlaw akhirat. Bang niya piyauna lasa sin dunya piyala niya uning sin lasa pa adlaw akhirat amo na yat to din ha mga sabab. Din ha mga sabab. Ini sumunod niya isabatu qalbil insan bi amradil qulub al mukhtalifa. Amo surun in pangatayan si manusia sin mga kasakit-sakitan halom sin mga silaming at mga heart disease yon. Nabukon sa din heart naman matampal kita sin kita. At niya sakit halom pangatayan si manusia bang tiyo biyan hawe ini biyan na si manguno mataod jinisan sakit halom sin pangatayan si manusia. Muna biya sin kalkibir. Biya sin takabbur. Magmataas. Siya rin umbul sa to. Way na. Bang mga tungupahansam lo na way na sa nansam. Ako rin nansam. Bang tungupahansam way roon na atam. Ako ra. Ipagmatakabbur niya yato. Ya in kakibir niya. Aon waktu bang siya nagkailmuan. Ipagtakabbur niya. Insilayan way roon sa yan. Na bang siya siyod sin sakit ayat to na tanam na siya. So way niya tulanuan. Bang di niya kalanuan in sakit ini. Sakit amin katakabbur. Hangkan kaya laknat in iblis. Hasabab sinuno niya. Hasabab sin pagmataas niya. Nangkan imano siya. Bang nagsipat sa sin sipat takabur. Nakapagsipat siya sipat ti iblis. Mataw din biyahan. Namano siya sadya kita. On waktu pagkasuran kita na. Suwayat tubi mga maraog mo siya. Ayaw ko baktoy ko magtawa. Nag-istigpar ka si mga biyayat to. Magbalik ko baktoy. Amin long ta sinamin pakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inamin takabur. Uno pa, wal hasad. Amin mataod kwanta. Amin igil, jangki, lummi sa lagbulag halom sin pangatan si mano siya. Nahangkan impasuron sin Allah ta'ala hadlaw qiyama amin pangatayan sa wasa. Amin lo na pure heart ya weron tamak tok ya lummi. Ang kanimano siya bang aon lumisin pangatayan niya na asa aon ini kuanon na siya matulaw sa pinarka jahannam malaudu billah. Amo yan to mga amin hasad iban sin hikid jangki in pag-igil lumi halom sin pangatan si mano siya. Mataw pa biya nag-agam masin agam sin Allah Ta'ala sa igilon pa kaywanan. Mga silang biyahan sa yan. Sa kaliigil hati jangki hati inti mutuwa halom sin pangatayan nila. Nabang bihabiyat to na makaulong mga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mangbawa ha mga kaibanan isab. Mangbawa ha mga kaibanan kamusliman biyahan. Uno pa wal ujub bin nafs. Amin maajaib kau. Maajaib na kau pabaran mo. Bagso pa mailmuan kau makwan kau bayon. Makasubrem biya kwan mo. Imbiya pagka unini. Pagka-ajaib mo, ma-ajaib ako pabaran mo yaon. Then dito hato, atawa kalo mo, matawnin amal ko. Habi anakwan na ko, ayaw. Tumtumon sin kita niyo, misang pabiyadin in amal ta, di yan hikasunsuro kayo. Unin hikasunsuro ka, in rida sin Allah Ta'ala. Bangkaw kaya rida na sin Allah Ta'ala, amoyat tuwin kasunsuro. Sabihan ni sabi karida kayo sin Allah Ta'ala, bang kita di mag-amal isab. Man kita di mag-amal isab din dunhan iban sin mga khiyana mang lupang kaw
sakit dan halom pila na biyaw Muslim pagkay niya Muslim dupangon niya hayanatun niya hayanatun niya tay manghud niya den dunhaon iba si mga pangdupang uno-uno na ding ha mga hinang pangdupang patay lummi yan nasuwayat tulanuan labi-labi na yung kita nagkuwal kita Muslim nag-arama ka sinagam Islam suway lanuan tayat to ba misan ko piuhanan na taho nag-ibadat ka sakali madyang kira ka mga kawuruhan pila na biyayaon nag-ibadat liasan na mag-ibadat sakali yat to yung sakit niya dyan iigil niya mga kawuruhan sinwala nag-uno hatsad na nagpasampay sin kasabunalan nagpasampay sin baita sin Allah Ta'ala sin Rasul sakali kakita mo yat tubibi sarabi sa lilimot imang kakuruhan. Na maglawag si hadlaw mahuli. In karayawan niya yat tumakat to pa mga limot niya. Makat to pa mga mo intao yaan niya. Sa hadlaw mahuli mga kakasikwa kami Islam, maaon na yung paghukom. Maaon na bihan, sumukot na kato, maaon na yung pagtiyak sili. In nabaga mo, in nasuntok mo, in katanaan niya, mamano siya, sumukot dato pa Allah subhanahu wa ta'ala siyasaon ya Allah inamuno kako siyasaon nanampak ingkatan na unin ipamayad ta rin impamayad ta katan inkarayawan ta nabangway na maubos karayawan mo sige on sumukot kay mo na kangian na si mga tao at ipaasang namon kay mampako tilako pa pinar ka jahannam kaya kalayo Allah ta'ala hangkan mga jama'a beriman babayari pa in kabuhita na nung tanasal mga pagmiap-miapi pa kanya. Mga yu kita kamaapan, labi naman mga kamumaasan ta. Mga katotay, manguranta, doon matawad pa mga kaya kasi kwakam. Damikyan, uqukul walidain. Amuin, di magmarayaw parwamaas. Imang kabataan, kaanakan, misan sila nag-ibadat na naguno na sa mangi sila kasudahan pamaas nila, patangison nila di maas nila binasahon pa lubakon pa uno bang di karilansin bang tuy kakalon matubihan labi-labi na bangin anak drug addict yung tawi dakuman malawa ni namin sa yung nabihan bang mayroon na sin na atasan di mga uno-uno na ikakwan niya pamaas niya nahangkan inya to deng mga sabab iba si mamugto isim pagkasilasa mamugto isim parsuk patan antara sin nararamo nagkakasilasa labi-labi na muna imaas mo intay mangud mo halom sin pamaybay ayaw ko tud mamugto sabab imamugto isim pagkasilasa di makasud palom sin surka doon pa hanadya sa karatal maut na magmanyatakan na inaming kakahinang niya papamungo sin kalima la ilaha illallah di makapangu mag-amang-amang sadya sadya kita ni namukis sayat to sabab sin ina niya wa mo inakapang dadabihan papamungo sila ilaha illallah qul la ilaha illallah yaw ni mga kasahabat ang pamungo la ilaha illallah di makapamungo sabab sadya sin aun laung tamaas na nakapang dadakan niya nasa kaliren do bihan na kay na po sa mahabang kisa na tumaka imulong din kwa si maas kita niya na di sa mabaya amuin kakitaan in anak niya mo mabinsana sambilaw tahikma sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagdaak sa nagpapuna mo in piuhanan kahuyaon sa tasunugon nakaasuwin ina unuhon niya hipagsunok na paanak mo di pa dumaraw pa sa diha doon niya sunugon din sin hindi to hadlaw mahuli doon natimo in luha si maas na ampunon ko na babang makatuyo to saron doon nakapamong sila ilaha illallah kita niyo indusa di pahadun niya imbusong si maas di pahadun niya sa tabihan di papapagbarakaton in kabuhita. Uno pa mga kakasiko ang Islam mulazamatu rufaqa'is su. May nang persababan in mga yato bangkaw launta patiyo ng lalamuay nagbabagay-bagay si mga sila mo in tao jahulaka. Tao di mag-ibadat patuhan. Ang sambihan mga kabataan magbarkada-barkalin hindi barkadahan in mga magiinom in mga ilong ta in kaybanan ununo rin doon haon ini bukon marayon hinang na malamin siya masul sambil na sadya rin dito hato naon ding mga pagkayat ti mga sabab mataon mga kasabab-sabab mga kakasiko ang Islam hangkan uno-uno in karyasali na hinang niya
Hanadya sakaratal maut, amurat to sabi namin kanon niya. Namin hikapamong niya, di na mataod mga kisa na kauna. Sambil ha zaman si Umar bin Abdul Aziz, nakazaman siya, papamungon, abuk usog na doon ha anadya, papamungon sila, ilaha illallah, di makapamung. Sambil nasadya, amuin nakuan niya, intaw yaon hati, inhinang niya, magkukonsin, mag-iinom. Hinang maasiyat, nahang kalaw niya, kabuka tod kamu. Allah ini amin ding mga dusayan. Amin dusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa amuyat tulaw ni parsababan. Sindi niya misan ikapamo sila ilaha illallah. Sabab sinamin dusa niya. Nahangkan, suway kita nilong tabi mga inidanundaran, ini mga tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang pangayuon, amin tatta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam, daran nagdurwa. Iban, nangangayo kampunan, ya ayuhan nas, istaghfiru rabbakum, wa inni atubu fil yawm 100 marra aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu manusia, pagtawbat kang patuhan. Dahil mga pardusahan niyo. Sabunato diin ako, long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mangayo ako kaampunan patuhan, magtawbat ako patuhan, hangka adlaw 100 marra makahanggatos. Yato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukod kay Nabi sallallahu alaihi wasallam, yan po ng pardusahan niya nakaunay ba nakahuli. Sa masira nangangayo kaampunan, nangangayo da ini kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala sa kaling kita. In kita mabugat misan mangayo kita kaampunan istighfar den dun haon mga kakasiko haagam Islam. Na ding mga alamat sa butong taman ti ulong tabihan way pa sabihin waktu namo na in fasadul aqida bang larak in aqida niya alamat na yato nabi kita niyo nasabot tayo di misam makainom sinamiin long ta haud Nabi sallallahu alaihi wasallam aming kupong yaon sin Nabi sallallahu alaihi wasallam din ito hato di makainom. Bang siya miyatay, laraki na mo inlong ta impangara din nakida na rin dunan. Sa damikyan alamat sinaynoon, amuin nawapat na sadya siya doon haundaran sa pamahin ng maksiat. Bang siya yabot ang sing kamatayin hapag maksiat, doon na kahinang kazina, halumuan, hinang pag-inom alak si makain, iba sinununong katan, yabot ang sa sing kamatayin doon haun, alamat sintaw bukun marayaw. Dahil doon haun, na iban sindi siya magtawbat. Di siya magtawbat din doon haon na din doon na hambok na yato miya nawapat siya halumpang maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala na sambil aun alamat din mangituman impamayhuan sintaw biya mga misang pabiyadi nin inkwan niya biya mga way kakita mo sahaya way kakita mo sahaya bang hawak to rin doon na along tayo sa inamin kawapat niya na din doon haon amoyat mga kakasiko ang Islam pagubos mautul abdi ala su'idhan billahi subhanahu wa ta'ala nawapat imano siya bukun marayaw inangan-angan niya pa Allah ta'ala mangi inangan-angan niya pa Tuhan uno-uno mo si ibabiyahan pagsusunanin Allah ta'ala may tapa ako para tungan biya ini ihangla na biyan pa halawang pagsusun nabang imano siya yabutan sing kamata habiyat to na ding mga sangi ngilong ta kahinapusan sing kawi niya na damikyan bang mataod in sasabutan mangi patauyan nawapat na siya mataod in sasabutan bukon marayaw ambok yato ding mga alamat ambok yato ding mga alamat mga kakasiko agam Islam in damikyan amuin magpahil-pahil ni manus siya magpahil-pahil ni ipon sin Allah hapagtunay sin mga kapardo-parduan diya sin mga sambahayang sin mga pagpuasa sa mga pagzakat bang niya pahil ni mga ini hambok na yat tulong ta ini alamat alamat sin bukun marayaw long ta in kahinapusan sin kami na kahinapusan mga kakasiko agam Islam amo na in karahiyatul abdi lil maut in ihtidar mahukaw siya amo in long ta sin kamatay hawak to rin doon hanadya na din doon hangkan doon hanadya sa karatal maut na in syaitan isabiat to himuhupit-hupit ka. Bangman sadya ko di misang ko makapamo sila ilaha illallah. Amuin bangman ko amuin
mawapat kau hapagkupulan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga sila matari hinang bukon marayaw na asal kaya pagmamansyaan na sa sin syaitan. Makontrol na sa sin syaitan, impikilan niya, inamal niya, sawab sinamin hinang niya yato. Ada po ni mga bariman, alhamdulillah, na lapas sila nila subhanahu wa ta'ala yung mga panasat sin syaitan nito mga kakasiko ang Islam, murah-murahan, laun ta miabot na in waktu sin kita niyo, papagbarakaton sin Allahu subhanahu wa ta'ala, mangman in kahinapusan, sin kabuhi sin kita niyo, amo na in sa rayaw-rayaw, mangman laun ta isablap pasan kita niyo, dahing hasangi ngi kahinapusan kabuhi sin kita niyo di hadunya laun tabihan mangmanin kita niyo pasurun sin Allah subhanahu wa ta'ala pasurwa amo inya angan-angan sin kita niyo katan ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik wa ala dinika ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. أشهد أن محمدا رسول